は八代田です。The next station is Yashiroda. 「
The next station is 新津。The next station is 新津。The doors on the left side will open. Please change it for the Uetsu Line and the Mayetsu West Line. お乗り換えのお客様、今日はススイバル方面越前柴田行き1番線から7時48分です。東新津路線方面越前線は卸行き同じく1番線から8時49分です。新津に到着いたします。新津に到着です。4番線到着の列車7時45分発、列車新潟経由内野行きです。お乗り換え列車をご案内いたします。上越線柴田行き1番線が7時48分の乗り換えです。前線線回ろし行きは8時49分までお待ちください。まもなく1番線から7時48分発、上越線柴田行きが発車いたします。今日が清水原福岡方面柴田行きご利用のお客様、1番線の列車ご乗車ください。まもなく1番線から7時48分発、上越線柴田行きが発車いたします。今日も清水原福岡方面柴田行きをご利用のお客様、1番線の列車をご乗車ください。新潟経由内野行きです。まもなく発車いたします。
bound for Uchino via Niigata. The next station is Satsukino. The doors on the left side will open. 荻川です。The next station is 荻川。The next station is Ogikawa. The doors on the left side will open.
The next station is Kameda.
The next station is Ichigo Ishiyama. The next station is Niigata. The next station is Niigata. The doors on the left side will open. Please change it for the Joetsu Shinkansen and the Hakushin Line.
東新潟豊坂方面新山千葉行き4番線から85分です。鶴岡坂田方面別線特急稲穂1号秋田行き5番線から8時22分です。1号線うちの行きです。発車まで5分ほどお待ちください。
線内野行きです。列車6両です。お手洗い前から4両目と一番後ろ6両目になります。車内は禁煙です。また携帯電話マナーモデル設定の上通話はご利用ください。またこの列車などは半自動ボタン式です。お降りの際ドアの右横にあるボタンを押してお降りください。お待たせをいたしました。新潟8時11分発越後線内野行きです。あと1分ほどで発車。この列車は越後線普通列車内野行きです。この列車には優先席があります。優先席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら席をお譲りください。お客様の列車は事故防止のためやむを得ず休憩車することがありますので、お立ちのお客様は次から手すりをおつかまりください。次は白山です。今日も JR 東日本ご利用くださいましてありがとうございます。途中小針8時29分、終点内野8時40分の到着です。なおこの列車などは半自動ボタン式です。お降りの際ドアの右横にあるボタンを押してお降りください。次は白山です。